kita mau OTW ke mall guys. Gede banget tuh. Ya udah sih, ini salah lu karena lu nggak bawa. Ini salah lu karena lu nggak ngingetin gua. Kita salah semua. Kita hari ini bertiga doang ya guys. Si Putri belum ke Jakarta. Dia masih di Bengkulu guys. Iya, maksudnya kita nanti mau ajak neneknya mama. Kamu kemana nih? Oh, mama. Alhamdulillah tidak mendung ya guys. Tidak mendong. Nih mamu. Mendung coy, ini mah namanya. Kita OTW dulu ya guys. Jadi kita udah sampai. Kenapa dia sendirian ya? Kita lagi nyari sushi teh, cuma mamu lupa di mana. Sushi teh sih. Tadi ada sushi teh. Apa namanya? Kita mau kemana? Sushi. Oh, kita mau pesan sushi. Ini nih nggak baca grup. Apa? Nggak baca grup. Baca. Lu yang baca grupnya, lu warnanya terang sendiri. Gue coklat ya. Nggak ada ya kita omongan tentang baju ya. Iya. Ini apa gigi? Gigi. Nih. Ini lipstick aja. Buat nyoba. Kok gigi sih? Ini kan kue. Ini apa? Sabun ya? Lip gloss. Oh, lip gloss. Iya. Lucu amai. Coba pakai. Bagus, bagus. Tadi kecil banget sih yang tadi. Ini nih. Kupu-kupu. Nih. Jujur. Jujur. Cakep banget sih. Jujur. Banyak tuh. Gue lihat-lihat. Gue bingung ya ini. Keboy. Ntar gini-gini harganya 50.000. P calon suami. Mau ini mu? Enggak ada yang jangan jelek. Pas begini cakep, pas dikeluarin nggak wow. Apa sih? Ih, mau ini kayak bunganya mamu gak sih? Iya. Bunga mamu apaan? Yang mana? Yang nggak tahu. Lah? Kayak pernah lihat aja. Atau bukan ya? Nyew. Kita habis menangin piala. Kita habis menangin piala dari Osom. Piala Oscar. Piala Oscar. Ini piala Osom. Kita kira-kira kalau misalkan kita YouTuber bakal jadi wow. Oscar. Anjay. Gaya banget kita. Kata dia kalau kita jadi YouTuber bakal jadi piala Oscar gak? Menang gak? Duduknya aja kita belum tentu. Udah lah, kita nonton aja seenggaknya nonton Oscar. Oscar Wasik. Iya. Lu tau gak sih Oscar Wasik? Yang kadal. Iya. Lu tau Nih, kita Oscar beli Wasik. tom sushi. Kita beli tom sushi di Indonesia dulu. Tahun depan kita di Jepang. Emang ada tom susu? Nggak ada. Sushi langsung gitu. Sushi yang langsung. Yeay. Ada koala guys. Koalanya lewat. Ini macet-macet.
kayaknya. Jadi Kalau bagi itu mau payment dulu, tenang aja ada si Yaya. kita pakai apa ini? Pakai dompet kematian. Dompet ini udah sering hilang loh. Nyaman. Berekam lo ya, mampus berekam. Kita cuman makan 2 piring doang guys. Nih 2 piring doang, kita nggak banyak kok. Ini apa ini nomor ya? Ya nomor berapa ini ya? 16. Saya ada tiket tanggal 6, dicek dulu pesanannya. Ada 3 voucher terus sudutnya 2, chicken sudut 1 sambal tapa, kari merah taro, kari merah salad, satu nasi. Ya. Piring warna merahnya ada 2 ya Kak, 200.000 900. Kalau ada pembernya Mbak, asik. Banyak banget tasnya, ini kita coklat-coklat. Tahu tuh, tas lu tuh banyak kan lu. Kita mah kagak pernah banget. Itu. Tuh, jaket tuh. Ada guys. Gua kira ada boneka tadi. Boneka. Cucu popo. Kita mau ke Ayon. Ayonnya ada di bawah. Ian Mel. Ini kalau misalkan diputar di laptop kan kalau gede banget. Ini kamu Udah pakai jaket. ini lu mau ke Ayon beli makanan ya? Kan kita bertiga. Beli sushi. Gue mau beli saus seri. Beli saus seri. Lihat gue. Kalau kemana-mana Apa itu? akan mana? Saus seri. Saus seri. Iya saus seri. Es krim yogurt. Ramen mau. Ya gimana? Tuh. Nah, vouchernya dapat 50. Kita beli, kita cuma beliin doang. Iya, mama katanya mau beli dia kapsu. Sapi bingit. Coba ini ya, rasanya gimana ya? Review. Ini pasti enak banget. Coba review. Ini coklatnya coklat banget coklat. Coba. Ini makan nggak? Dari sini dulu aja. Kayak ini banget aja. Mus banget. Minumnya mana tadi? Mana? Enak banget. Cobain mu. Cobain nggak gitu kagak? Ih, dikit sama. Ya kan kayak tai. Jatuh. Alji ngaca nggak mau. Ini coklat nggak mau. Ini semuanya apa nih? Pizza. Maksudnya beli sendiri. Sekarang kita mau pulang. No, dia aja lagi duduk santai. Tiba-tiba duduk santai. Udah mau OTW balik. Lagi nyari pintu ya guys. Di mana kah pintu terada? Nih di Ayon dapat cashback 50.000 tapi belanjanya 700.000. Najis kata gua. Apa enggak bangkrut duluan? Bener tadi. Tapi dia nggak muter mu pintunya. Tadi sedangkan kita masuknya pintu Muter. Soalnya tadi gue patokannya yang itu tuh yang Siapa? nggak tahu di mana. Mandalika. Ih, kita di atas gak sih mu? Ntar, Keluarnya? Ini bukan ya?
keluarnya di atas mau. Oh enggak, no. Bukan. Ini apaan? Laska ada. Nah kan bener kan? Kata gua teh apa? Ikut dong. Mana? Ikut. Mana? Oh itu. Nah itu pintu muter. Pintu muter. Tapi kalau kita diem gimana? Diam. Tuh. Kok pada panik aja sih? Kita kejepit. Kan gak lucu ya? Ada 3 anak perawan terjepit Perawan polisi, terjepit pintu muter. Tar lu. Oh, dia berhenti. Gua takut nih ya. Kenapa? Si mama habis makan bukannya malah seneng, malah marah-marah mulu dah. Kebalik bener ya, kebalik. Iya ya. Tebelek dia, tebelek. Oh tadi kartunya malahan lu? Ya terserah sih gue ntar nebeng aku gak mau jajan. Aduh. Jauh banget dah. Kita kan ke kiri, dari kiri kita ke kiri lagi. Lupa tapi inget tapi lupa gitu. Yang bener mah. Aduh. Ini berangkat aja.